Good evening, Northeast 8 Nagamese News viewers khan. Aji laga main headlines. NPF President Dr. Shirhozile Lizutshe pra janaise ki 2023 elections NPF party nijor fight kuribole ase. Former NNC Vice President Venu laga remains after 43 years nijor bosti punchise. 7th Nagaland Shooting Championship May 24 pra shuru hobole ase. 22nd Dr. T. Ao Inter District Football Championship laga champions Dimapur District Football Association hoise. NPF President Dr. Shirhozile Lizutshe pra janaise ki NPF party aha 2023 elections nijor ekla fight kuribole ase koise. Dr. Lizutshe pra koise ki sob Naga political groups, NSCN-IM aru Working Committee NNPGs bi Naga peace talks opor te ekta common front thakibo lage. Kile mane center bi alag alag separate talks lobole namanibo pare koise. Dr. Lizutshe kowa toh NPF party etia UDA government laga alliance partner ase, kintu 2023 elections karne nijor single party jabole ase koise. Assembly te etia 25 NPF MLAs ase, saat jon MLAs ke suspend kuri di kene thakise 2019 Lok Sabha polls te NDPP candidate ke support kora karne. Etu suspension ajikali hi hatai di kene ase. Assembly te NDPP laga 21 legislators ase, BJP laga 12 aru duijon independent legislators, 60 members house te ase. NDPP aru BJP pre-poll alliance 2018 te rakhi kene thaka etu bar 2023 karne bi continue kuribole ase koi kene ase. 40 NDPP aru 20 BJP seat sharing formula maintain kuribole ase koi kene janaise. Confederation of Nagaland Chamber of Commerce and Industry, CNCCI, pra koise ki bishi traders business kora khan takhan laga GST dusra state te register kuri kene kam kuri ase aru etu pra GST bi Nagaland te nohoi kene dusra state te hi di ase. Kintu saman bulk te supply kora, retail kora aru resale kora toh Nagaland bitor te kuri ase koi kene CNCCI pra janaise. CNCCI laga chairman Dr. Khekugha Muru aru General Secretary Dr. Seyieveile Mor pra koise ki tai khan khobor paise ki dhanda enika system te choli ase Nagaland te. CNCCI pra enika business establishments aru traders opor te strict action lobole warning di kena ase. Dimapur Urban Council Chairman Federation, DUCCF, pra State Law Enforcing Authority ke fuel adulteration kora dhora case National Investigation Agency nohoile bi CBI ke hand over kuri dibole demand kurise. Dimapur Urban Council Chairman Federation laga President Senthungo Nyamo aru General Secretary Zasivikho Zakisatu pra koise ki fuel adulteration kam Nagaland te poila pra choli ase aru etia etu dhanda toh rukhi jabo lage koise. Federation pra demand kurise ki state government pra jawab dibo lage ki ki karne Dimapur citizens takhan laga monthly kerosene quota bi napai kene thaki ase. Federation pra Rising People's Party ke bi request kurise ki kun kun etu fuel adulteration kam te involved ase, student body hobi, civil society organizations hobi, organizations, government department nohole bi individual kun involved ase, takhan laga naam toh reveal kuri dibole mangise. North East Festival, junto Azadi Ka Amrit Mahotsav week laga part ekta ase, etu laga inaugural program Journey of Nagaland Since Statehood laga theme thaki kene Thursday din te Shilloi Hotel Jafu Kohima te program loise. DIPR report hisab te Home Commissioner Abhijit Sinha koise ki August 15, 2022 Indian Independence laga 75th anniversary ase aru March 12th select kuri kene ase koise, celebration laga start to represent kuribole. Sinha pra janaise ki 90 years poila te 1930 te Mahatma Gandhi tai laga famous Dandi March to shuru kurise. Home Commissioner pra koise ki week long festival to sob North Eastern states te celebrate kuri kene last te Guwahati te khotom kuribole ase aru President of India etu attend kuribole ase koise. 2030 tak zero carbon emission target punchibole karne North East Frontier Railway pra green energy promote kuri kene solar power plants etu zone pura te install kuribole ase koise. North East Frontier Railways laga Chief Public Relations Officer Sabyasachi Dey para koise ki North East Frontier Railway para rooftop solar plants platform laga roof sheds laga opor te install kuri kene 4358.233 kilowatt peak generate kuribole ase koise. Etu para 44.54 lakh units save kuribole paribo aru annually every year kom se kom rupees 3.56 crore energy bill to bachabole paribo koise. Chakhesang community para manu bishi takhan laga final respect di kene late Thepushu Venuh, Vice President NNC laga thaka, tai laga remains Myanmar para lui ahi kene ancestral bosti Thepuzumi, Phek district te lui aha time te manu jama kurise. Late Thepushu Venuh, tai ke TP Venuh koi kene bi jane, tai November 27, 1979 te nijor laga members kunuba para tai socialist political ideology namana karne morai dise koi kene kahani mani kene ase. Late Venuh ke honor kuri kene program Chakhesang Public Organization, CPO para organize kurise aru sab manu tai ke jama kuri kene final respect dibole ahise. North East Regional Sports Week Khuman Lampak Sports Complex, Imphal te Thursday din te shuru hoise. Etu event Azadi Ka Amrit Mahotsav celebrate kuri kene Manipur government laga Youth Affairs aru Sports Department para organize kurise aru North Eastern Council para fund kurise etu program. Etu North East Sports Week May 2 tarik tak thakibole ase. Sports players aru athletes Assam, Arunachal Pradesh, Mizoram, Nagaland, Sikkim, Tripura aru host state Manipur bi archery, badminton, boxing, football, table tennis enika alag alag sports activities te compete kuribole ase. Manipur Chief Minister N Biren Singh para Sports Week inaugurate kurise aru koise ki etu para pura North Eastern states laga sporting spirit celebrate kuri kene talented players ke showcase kuribole chance ase koise. 7th Nagaland Shooting Championship May 24 para lui kene 28 tak Aries Rifle and Pistol Shooting Academy, Khelo India Center, Dimapur te khelibole ase. Nagaland Rifle Association para etu championship conduct kuri ase. Nagaland Rifles Association laga President Merang Jamir para sob competitors ke request kurise ki participate kuribole mon ase koile to instructions thik para sai kene competition join kuribo paribo koise. Shooters jun to 21 years below niche te ase aru 19 years tak ase, takhan junior category aru youth category te jabo paribo koise. Shooting championship laga entries May 15 tak open ase koi kene khobor janaise. 22nd Dr. T. Ao Inter District Football Championship 2022 laga champions Dimapur District Football Association hoise. Aji final match te Dimapur versus Mon khelise. Dimapur laga forward Kivi Zimomi para 60th minute te Dimapur karne first goal score kuribole parise. 85th minute te Dimapur laga player Kakhevi Asumi para second goal gusai dibole pari kene Dimapur ke full time tak 2-0 para Mon ke harai di kene etu bar 22nd Dr. T. Ao Inter District Football Tournament laga champions Dimapur ulaise.